la tātou tāpua i le atua. Whai le atia e le li il whale, e ngā lufu i lātou e atia e. A whai le leo le li le ai, e matala fua o lena te leo ina. Tātu te talo mo le ngāmpa ia. Whamalou maia, lau fio, a nganga pa iai. Au lau tutu lau whanau, ma le mingau, ma le ama te tauai. Mātou tā pena e vivi ma whamanui lau sisili ese o na whamaoni o lau alofa. Ala ngona na mātou whatau waa, o na mātou le tā pena whalea. O mātou punau nau o fio mai e ale lo ngangpa i. Papatiso ina na mātou wola tapua. Mai watu ai mea umai le whasisili ina o lau vi. Ala lau e suke viso mātou whaola tō tasi o mātou tutaloa. Tutaloa. Amen. Se lau mare luar pese tātou pese ai. Se lau mare luar pese.
Whaitau ina o le tus paia, o le tus filfilia fo o le nei o sa, o le tusi mai le whengai o fau, tusi le evangelia luka, ronam tau po iwa. A mata le tātou whaitau le whaipo e tolus fulu marfitu, whangata mai le whaipo e limas fulu. Luka, ronam tau po iwa, a mata le tātou whaitau le whaipo e tolus fulu marfitu, whangata mai le whaipo e limas fulu. Wa fionga pa ia o tātou atua, tātou whaitau whelafo ai ai. O le tai ao, o lātou i fuai le maunga, o na whetai ai lea mai o le motu o tangata e tō tele. Whau ta foi, ua poe ia te ia e lea nganga. O na alanga loa lea, ma whata fiti ia te ia, ma ua whau alo na ngutu, ua tui fuli ia te ia, toe ina lea ese ia te ia. Ko tali atu Yesu, le tupulanga le whaatua ma le whaapio, o te iai ia te outou, ma ono sai ia te outou se ia whea. I nā au maia loa tali nei. O lātou matua ofo uma i le mana mamalu o le atua. O lo ofo i lātou uma i mea uma na whaia e ia. O na whetala i atu lea o ia i ona soo. Ha ua lei loa i lātou lea upu. Ua lilo i ate i lātou. O lea na lātou lea langona ai lea mea. O lātou māta tau foi e fesili i ate ia i lea upu. Sila fia Yesu le manatu o lātou roto. O na tango lea o ia i le tamaititi, ma whaatu ia te ia i ona tawhatafa. Ona whai mai leo Ioane, lea li ie, na mātou i loa le tasi, na ia tulia te moni i lou suafa. Ona mātou wawao lea ia te ia, a wā ua le muli mai ia te tātou. Whamanuia mai lea tua le, tātou whaitau mwhaalongolongo i nisi upu mai lana whiang paia. Mai atu maua te paia te ia lona lava vi inga. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. Lua se lausu fitul pese tātou pese. Lua se lausu fitul pese.
Tātou whamolaro le atua te tālu. Tātou wifo mo te tālu. Le atua sisili e se, mātou te mai whamawang. Le atua lawa lawa fio, le whai le langi ma le lau langi, ma me umaua tumuai. Ona e fausia I leo tangata, ma tu iai lau manawa pa ia ma le mafau whau. Iai loa ona bevi atu I lawa fio I le awa, ma le matau e te taua. Ua afe mai lo watinu, o I mātou, o mātou I loa lo silisili ese ma lo alofa. Mātou afe mai e tu whatasi o mātou loto. Ofo atu le tapua inga o le whamanu ma le whanetanga I lawa fio. Au wawa e mamoli mai le soifua o lo watinu. I le taiao le nei foi masina, o riwa e sao le nei foi masina. Mātou langona ina ai, lo mātou mawhanawhana I lo alofa lawe ai, ma lo alofa tausi mai a te mātou. Awa e telefita ma whawhita uli, le lawa yaso wa fulitua mai a maise foi le la masina wa mau atu. O tala e whea vea ai le ea, o whamai e o mai ma foi atu, o le malanga mala whale nātura, e tau whawhewhe ma whamata, e ale lorangi o wawao, e le pule ma le whia matautia. Pita I Samoa mono loto I whale, o nā se ngalu lava e whawhua e le whati, o nā se sami fo e o ma si sii, o uma lava o na iai o na tua oi. Pe whapena le mai tau alo tunu uma o tangata. Ni tawiringa le soifuanga ma le ona. A whenga iai no tunu I whiau mga luenga le tangata malana. O e ka le sia e punu nau e talo sia manu. O tangata e atia e o na pisinisi. O na tina e lau tele o whanua mana wele ele. E ale sami mo na ngata I whare. A whanau e whare lea le tala le lei. O I la tau e punu nou, ma sa ili atu I lau fio e whalau tele le anta mai. Le li ie whamano. A whitai lau pule whasoa. Wa e punu nou lava Samoa. A se toa lava ma lau fio. Lau finangaro lofa ma lau finangaro whaona. Wa e whamaoni. Au whengenga osi ma I mātau. Le unga leo le awhea e o lo watunu. Se o mātou punu nou ma tala tala. Se o mātou whanau no manu I loa nofa. Ua lasi lava mo I mātou. O lea e se tala Samoa. A lea se tala no tunu. Pa ua lea o mai e whawhitai. A lea le awhi ane se vi. Pa pale ina na ufio le mamanu. Ua lea se vai panoa le ola. E leo I iai lava na ufio. Pa te o lava I se oli, whauta. E a fio lava oe I me oma. Le winga leo le mātou whawhitai. Wa mātou pa atu I le loto. Apo mai lava e o ao whaola. Mātou whawhitai e lava lea I lau fio. Mātou whawhitai le tua. Lo whanga ina o au tama whanau so se tawha le ola. Punu nau mātia. I la tau au ina hatu e whai maampasa I mālo te tele. Whawhitai I la tau tomai ma lo whanga ina o la tau wola. Mātou whawhitai I mālo te tele ang lelei māno nofa ia te mātou. Tau atia e no atunu. Mātou whawhitai le li e o tā ledi mga vāo e whasalalau ina ai au tama whanau. So se tā longa ma so se whalapuputonga se tomai se ese. Lai mamanu na ai lo lantou o la via la o fio. Mātou whawhitai I whamai. E tau whawhewhe lo mātou ola I le whantua tua. Au mala whale nā tura. E wheme mea I ai mātou I lano o ao. Me ia mātou te loa ai. No le tu la fo ina o Samoa. Me ana whainga malanga I uina luta luta. Ma vale fo ngā vaa. Yo na upu whai o māno.
e kale sia ma lato punu no e anu te tasi maafio a se o mato fasanga I lau fio wa o mato mautinoa o wa ao e malu an Samoa o wa ao e fa lava lava e manuia ai no tunu ma ngalo ai mato o mene fa fitai le li e o wa fionga pa ia awa o ma fa malu si ang le ala fua a se fa vai papa I lo mato wola fa tau ma o fa nau ia tutupu mai loa ma malu o ele tu a tu fa fitai le mana lo ngang tai to lua ma ia ina fai fai fiso soani lo mato vai ma le pua o le nganga e tonu ai me a Samoa fulau ele sa ia manuia le nganga e tu mau e lo tutele e fa maite me sili mo tai a maite me le lei mo le au me tala le lei le nganga e mau ane file mu mal so fa tasi le fa fan sele mato fa fatai o fa tanga ala isu ke viso le soi fu le pona wa fa malo mai ma fio mai va tu le tangata awale so mato se mo ma fantu tua tu mau la wa fio lo manu le vinga le fa manu ma le fa ni tanga le pule wa umlava pangala valele tua pangala valea leli ie wa mato tino o se atunu fo vale lo tunu o le atunu e fa luma I la fio o le atunu e le lo na ava ma matau a se to foi ma lo fio le fa lo wa au wa o le avelo mato fa le tonu o le avea fa le tonu le tunu fe au ma ngaluenga e tau fia hailo ang lelei e sewi na sa hailo o lofa tu noa malu an Samoa mai fa ma matangi mala fa na natura o fa mai e tau fa mata u leola ale lo lang me vesi a tu mau fo flutu ha yo tangata la to le mama lama lo mata sau na manu ai ma to ma tu talo le li a palpale mai la fio lo futu no tele awa o mai lo tunu ya ma tu lo finangano se ma tu tau tino mo esai e tu ma wai lo manuia mo ma to awa ngai pe lumal ma tu fainga malanga le nei foi tau sa le li ma tu tua si le fiera o fio me uma ai se me pua oilo se tala mai a te matau matu talo ia lo manuia ya Samoa e lo manuia e kalesia lo punu no ma samo la o fio ne manuia lo tunu fatale lei na to ele o ia ele tale lei ne ia maua pe ma to fa manga me sili ma me manuia ma tu talo I lo fio e si la fia le tulanga o ia ele nei vai tau a mese nga sulonga le soi fuanga maleona pilongia fa tase ma la tala le lei ma to le mfai na tala ma la foi ai lo manu ma lo sisides au ma tu talo le tua pe so di mai au tu la foi na lo tunu mai mala fa na natura a fa mai e tau fa matau tau fa fefe lo manto wola se fa tupu lo manto fa tua se fa tupu lo manto lo le nei o la fio ina nga tu sa malo fina ngaro lo fa mo manto ta lo fa manuia ya Samoa fa manuia yo na ti nai fa manuia ya te la to e fa mata tai na la to lo la fio mo lo si desem fa nga ina ila to lo la to vala wina
Whamanuia I lea mamalu le malo man masiofu. Mausa la fina ngalo. Mausa la manatu whapalpale mano saia. Matu talo le li ie mo whaio malo. Ia sepe numan salo o tunu. Ine o ngatusa malo whaavai. Whamanuia iau tamu whanau o lo whenelei atu le tala lei so se stafo ke lope. Mausa la tu malo si e ta la ia lo fina ngalo ine tupu pea lo malo. A se whatu o tua. Mo le ola o tangata. O mātou tama whanau. Au ina atu. Ngā luenga whawai teimi. Tama whanau au ina atu I tā longa ese. Tama whanau au ina atu. Whalau tele la ta mai ma le loa. Uale la langi maona pe au. Mātou te talo I lawa fio. Wafi tama whawhita au le whea ngai ma tangata loa tunu. Mātou tali tonu. Oua ao e mamalu ai la tau. Le li ero mātou tua. Whamanuia le tapua inga o mātou mātua mātutua. O lātou wharupenga o I lātou o le whaitu talo. Mōso lātou mālosi e punu nou ai matarusia Samoa manu whaiau. Whamanuia e la te lātou. Whapopo peni aso o lātou soifua mleola. Whauau e le lātou tapua inga e manuia whanau le tunu. Whamanuia aino o tunu. Mātou te talo le li e whamanuia e kāle sia ese lo punu nou pēr. Whauau lātou whiau le lei. E tupu pēr maona Samoa I o manuia. Mātou te talo le li e. I lātou e whai mau a ao te tono nei atunu. E pai atu ai lau mana whaola. Lau mana whamalo lo. Ngā luenga li ma te mai tai whao mai. Au iai lava le nei vahenga o le laulangi wha mai. Le li ero mātou tua. Lou lava mana e le lei ma manuia ai mea mātou te whai. Lau tala le lei le nei aso. Aluia ma le mana. Tele pēr ni anga. Tupu pēr lau tala le lei. Ia whai mawi inga o lau fio. Le soifua ma le ola o tangata. A mātou te talo ia lo mātou tua. Ma le telo te talo ofu atu. Whai alo finaro au o mātou lo te suri whaola o mātou te talo ma o le tuai. Amen. Se lau mar fitur pese tātou pese.
o se minute se tasi tātou te mawhau ai mōna ia tunu o ro iai le tau e nei vai tau o se minute se tasi tātou whāloalo ai mātou te tālo mo i lātou, whea ngai ma taua e le nei vai tau, le li ia lo mātou tua, ona nau lava i le pule, nau lava i a tele ni mea pule ai lātou. O a vea lātou nau, ma mea olo palaina ai le tangata, me whai e lo whātusa. Mātou te talo mo Ukraine, e mai se mai a o Putin, e li ero mātou tua, pai atu roa nganga, pa mai se atu, mai o tangata, pai a vawe pea, hona while mu waile langa. Lawa fio le alofa muti vale o malava. Le alofa lava ia te mātou le alofa whāwawau. Alo tu mau ainga whasoa mai mo mātou wola o mātou wofu atu. Whatase mo mātou tangata o mātou te talo. Te lia mai mātou ma mātou mea alofa. Whapai e no mātou wola whao ngā. A mea alofa wofu atu e ati ai lau whiau tino. Awa o mai la o fio mātou langona ina le tāu o me sili e ofo mo la o fio. Lo lava suafa Yesu o mātou tāroa. Amen. O le la inga le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le ngang pa ia. Luka la matau po iwa, o whangaina le vanga mulmule whai po whasu maltasi o te whaitawina e whapea. Le tupulanga le whatuatua, ma le whapio pio. O te iai ia te o tau, ma ono sa ia te o tau se ia whea. Le mana tō tua ne aso e tu sai ma le whasinonga tu se whaitau aso e whapea. O le atua e a fio ifo. E le whingatau ma malama, le manatu au tū. Ua se manatu tu sao, e whailo mai tangata, po le au kewisiano, o le atua e a fio ifo. A se fisili fatu manatu. E a fio mai ea. Le atua mamalu. Pe a fai o le winga leo le manatu au tu. O le atua ua wha malolo wifo. A wai foi le tangata. Ua fio ifo ai le atua sidesi. E masani la tunuu, se longa e luta, ma si le fo launga, ma va le fo ngava, o na fatalitali lea, po ai se ua pule no na loto, e mua o na fa malo sa na finangano, a wai foi o la fatulolo no sa, e fai mafofo le foi fa fitauli. O le mea moni. Ua ilonga sa fainga o fainga malo. O Samoa foi. O le atunu wa uma ona pai lango ona tua oi. E o foi tono e kale sia. Mafio anga taitasi. Ai mase lava la.
pe a whai ana suafa mawalulunga, po ni ali tahaua. Po tumtumu foi o fio anga, po tumtumu foi o whai ngā mālo. Lo tau la mua le te te ma le whai mea le tonu. O i nā lo matafasia ai le tala le leia ke viso. Ma wale mau ai ni whai ngā mālo le lei. Wale mau ai foi man whai nā nuu mau popo. Ua whene ka le sia. Wale ai se whial whani. O le whasili e mafua mai whea. O le tali. Ona o le tangata wale mawhai o na wifo i lalo. E o whatasi ma isi foi o na uso a tangata. Mea iwa pei wale mo monga ai. Manga nea ai le mata upo le sa tauro. E pei ona sa afi ai le apostolo pau. Ale soifuanga foi e masani ai. E se a se matai o se ainga o na fatu ese e ni ana polonga po ni ana autautua. Le fatu ese foi se matai sao e se vai matai. Awa foi e le fea unga le matapia ma le manai. Upu foi e fai le matou nuu. E le whenai vingi ma tāpana. E ui na toi titi hapi pi. E tasi le mafua anga. Na momoli mai e le atua pule au au. Lona tali i le whalo manu. Wa si la fia e le atua. E le whaingo fia e le tangata. Ona alui foi lalo. Ase mafua anga le lei foi lea. Na whata ape na ia le tua, le whauina le ono i paperu. Wa foi wasila fia e le tua. Wa mana o le tangata e fia tu mai tutusa, ma le tua mamatu. Wa peia i leo se ngase o lo tu whasolo. Ma wa whauau mai pea o tātou tupulanga o aso nei. O le sopo tua oi. O le natura leo tangata whaalongo longo. E pe o le utaia man whanseio. E manatu whaapito. E wha maurunga lana tō wha. Mlana whautautanga. A whatai lea tua wa o le pe o le la tangata. Le tangata o lo punou le au ma le po e tau tino lana se whamai a ia. Le tu ai. Ia lofo mai a te au tangatanga sara. O le mea moni. E se whengitau ma malama o le tino. I mea le anganga. Ka le mea foi e maadi. Wata mai tangata. O le fifefi foi. O le eise matau. E whawhifilo iai o lato o langa. Ma le finangalupa ia o le atua. Tu salava pe ilo e se. O sao e leo sto ino e sa ako. E tino ya e sau. E leo ya Jacob. Tangata ia lo tangi lotu ai le perfecta o Jeremia. E mai wailoa le kausita i le langi o na lava po. O le mautani fo i ma le pepea. O la tausia le tau la te o mai ai. A wale loa e lo nuu. Le whamasinonga le ali. O le tu ngā sosa iete lea. Ma le lalolangi lea o tangata. Lea ne whetalai tu sao ai le li whaola. E le whai upolo whai matua. E tupulanga le whātua tu ai. Ma le anga whapio pio. O te ono sai ea mai ai ate o tau se ia whea. E le mafuanga le mana tu au tu. O le atua e fio ifo. O le atua ua fio mai le langi. Se iola whaatasi ma ti ngā whaatasi ma tangata.
o le fesili fatupu manatu. Ua whawhia o na whailoa mai e le atua, ia lava ia te tātou. E le tala na whaitawina, o le tae au o ifo a Yesu mo na so o sailunga le maunga, i lalo le ele lango tasi, i le mori maua mareko, na wavau Yesu na uso, Iakopo Ioane mpeteu, a le mori maua luka, o se tae au le sao, le ai foi se ngangana, e o ia petelu, o le so upo le mafutanga, o le ia se whamalo si fasili a Yesu, o le wingo le vai o Elia mamose, i lunga o le maunga, ma le si fufonga mai le nani. O le mea moni, ua ela le lato sisila, ua moe noa le usoo, ua le moe matu natu e peo tamatua masanga, o le sa ili mano le uva filfilia o le alifaola, au te mita ua yo Yesu, ua fasole na mamafale na venga, o na le tangata fatu o tua i titi, e masani toto o le atunuu, o na afeta e awhetawina o Samoa, e mafo mai sa linga malo tu meti ale ipata, mel tai au nel mutsa, e lue mtautunga ai, pe fa penas manatu, le tai au na yoritana, e fa lue lungo le maunga, male si fufonga o fetalai mai, lo watalile na o fifilia, lo tau fa longo ya teio. Ua ngalo i le au soo, o lo sa ilma losi Yesu mo lona vala wina. O le wa mata na vale funga vaa, wa mata na si la fonga, ma winga fa lia la fa sayo matangata lotu yu taya ya Yesu. Wa mata ona toi fa sang tau mai tangata ya teia. Wa fo ele talia tangata lotu yu taya. Le tu mesia o le tali o kamuta. Ila mtanga mtau pe iva len faita. Fa mai wo fo i mai le so. Ma le tala fia. O le tala manaya. Wa manu malo le fe au na wina tuai la tau. E le ilo ele au so. E faita tala le savili. Ta lo fai ya Yesu. Wa manatu ale au so. O solato poto ma solato malosi ma solato mafai. Wa susua la to upu ma la to tala. Wa ngalo ele au so. Le mana ma le malosi o le nganga o le tua. Sa fa malolo wifo. La to fa tino ai. La to vala wina. Le ngase le wala usiusi. Wa mafia fia le nei vai tau. Wa maua ula futi. O le se fa fitaiana ya Yesu. E tusa ma le pule ma le mana. Na vatu ya te la tau e fa tino ai le fe au. O le ya se ilon fa fitai. E pere le pela e totas. Talo fai le uso o filia. E fa moi ti ai le fe au. Ai fa mai. Jesu o le metu fu le mene. Wa ngai fo le la. Tu tangata e foi. Wa le ai na mato me ai. Ina o tau ia tu e la pana. Ya Iakopo lea. Le fa va Iakopo le sifito sanga. Fa popo ye me le sifito sanga. Se yo na fo ya to la sela.
le ngaluenga le ngā pa ia o le tua. E ale tangata I punou ma whaatino, au le tua e ona sai, ma whapalipale, ma tua wanoa, whaatase mana lofa tu noa, e whamanuia mai ai, e ona taime e whina ngalo ai. Tā lofa le puma mo o le vaaya lau so, o le ale me o tupu. Ua ngalo e ya te la tau na nafi. Whapewhea whailonga ma wawenga. A le asa tala awelu la tau whi au. Na watu ai e whainu uma maso. O se whi au e whaile sa vidi. Ua ngalo ya te la tau leo penga mau. Ma le whaana whamatau ya te la tau. Ai vavau atu e Yesu. Le winga le fai po fai matua. Le tupulanga le fatua tuae. Ma le anga fa pio pio. O leo o mai lano. O ia ma le to'otolu. Ai whaatali atu le to'iva. Ma le moto tangata e to'otele. O e na fia whaalongo longo ya Yesu. O e whaina o mai e fia ai. Filo mai ai ma le au whaitio. Ai la ngona loa ma le leo le whawhine. Wai oi wa fia maua se fisosoani. Na le toa tase se antama. Fa mai a maua le nganga le anga. E le mawhai o na tafi ofi. Tasi lea mea o te lei lope sao. Au ina maua I tātou e le ti Apollo. E le toi whamamu rua. Se longa lava tātou te ngase ma vai vai. Ma tau valea I tātou ma masiasi. I le isi tu. Le loa po se tina e telesun ta mau ainga. Fua ele nau nau. Malona le loa. E le anga le tala. Ua le mawhai lo au soo. Ona whamano lo ya te ia. Ua le mawhai lo au soo. Ona whasau loto mai ia mai le nganga o le ti Apollo. E maalie le tala I le mena tupu lunga le maunga. O le sifofonga mai le langi e whampea. O lo watali e to tasi. I o tau whalongo ya te ia. Ai o mai e sui lalo le awai maunga. Whai mai le langa. O si au tama e to tasi. Ia e whaola ya te ia. E le se senga leo whanau al ti Apollo. E o whatasi ma le popole, ma le ato tuvale. E na nā ai le whatuatua I titi. Ma le ami o whapio pio. Me ia lo pumo mo aine wa aine lau so. Le foi ngase e malungani I lea. E ngalo ya te ilantou. E sila fia e le tua me uma. O le mele o te fia so atu ai. So se tō finga. Ma so se tangata wa vala wina. Ma tō fia e le tua. O le mea tatou mauti noa lele. E leo whane nefu I le atua o tō wala I malo. E leo pua oa I le atua lo tau sa ili mō monga mō whi au le lei, ma whi au tā ua. Hao le wha malosi. Aua tatou te polkiki le ama. So ia ne o tau peo le ungani. E na nau ia lofa atu Yesu. Sei whasau loto si ala tama. Ai te I le atua. E whaulinga whapenane soifuanga. E nau e au mai le me manosi. E whato I lano ai le me moni. E I loa whapewhea. Tasi le whai evangalia e te len tusi. Te len me whamau mau. Wha mai luka. Sila fia e luka. E whaingo fia ia Yesu. Ono whamaro no le mai lili. O le tauaso, o le lepela. A le anganga le anga. E le whaingo fie. Le anganga le o pele sepuro. O le li o te moni. Se au mai se whamatanga ma whamasiasi ai.
le atani o le atua. Talo sia le matua tele tutonu whainga nuu nā tua inga mea. Po le kale sia foi, po whainga malo male atunu. O le tau mawhai e su e a, pesa ilia se me sili atu sa na malosi. E whato ilalo ai ni mea ua moni ma whamaoni. Ele i te oa le tua, a wina atu mose ma e dia, se whamafan whana, ma whamalosi au ia Yesu. Pai mai le mori mau. O se teimi tā ua nea ia Yesu. O toi whao population ma losi. O le mea foi lea tātou te iloa ai. E le tu la fua ina e le atua lana whanau. Ai mese lava teimi e whea ngai ai. Ma whiti ngā ma whinga tāo le ola. Whai mai le whai upe whasu ma le tolu. Ona matuatau whai ofo ai leo i la tau. Ma le moto tangata. Ina wa vavau Yesu le nganga le anga ma toi avatu le tama i lontama. O le tumu musu foi lea o le tala le lei mo le tangata lotu ma le tangata whaalongolong. O tātou iai le vaitau o le maale ane o le soifuanga. O tātou iai le vaitau o le tala le mawhau ma tala whaalumaruma ma le maasiasi. O tātou iai le vaitau o whaitau tusi uma tangata. O tātou uau fo i le vaitau o le whaingo fia le tangata poto o na whetā lai no na mawhau. O whainga fo i le tangata manosi o na luifo i lalo. Uau fo i le vale o fia pea fo i lunga. Au le mea e whawhetaia. E leo tu la fo ina Samoa e le atua. O le tala le lei foi. E leo se tala e whamalia ina ai le whaalongo le tangata. Le ai. Ao le tala le lei e luta wina ai o tātou mawhauwhaunga. Ma mana tuntunga. Po o ngatasi ma le finangalo le atua. Paua lea. Me foi na lewe vesi ali ke lope le nei vai tau. Nau foi pute ni e fia. Tele ni malo e pule ai. Peo petania. Talo sia i o te si te inwhape tatou pule atu e lau. Ma fuanga nā. O le toi manatu. O le atua ua awhio ifu. Ai sea lava la e fia sangalu e pe lunga. E tangata na whaia le atua e lona mata isa. E maafua. Ono wa vaai le tangata. E le ima se ava i le atua na whaia ia. Le atua wa alofa mai. Ma neia i la matanga o le vai aso asonga fua ea. Ma neia le whatol tolo le taitai le tua ngai. Ma nei tangata pe to fia ea. Whai le tusi whato ese ave le whamasinonga. Ma whamau lalo. E leo se meleanga. Ai alo i luma le sao le atunu. Whamai o ane le whai ue whasfu ma le iwa Yesu. E ele tangata sa ia tuli te moni lo swafa. Ai le muli mai a te tātou. Ai na mātou vavao ia te ia. Sila fia le Yesu. Le mafau fau e Ioane, le anga. Afau fau fa pito. E mai Yesu aua. Va ai le nau. Male mana o mia o le tangata mai. Male suafa lo mano lo ai. Matuli ai le te moni. E le uso lo whaia ngalua ngā lofa. Au wao ngalua ngā lofa. Ma fe au le ngā lofa. E le ese ai o ia mautau. Aftai le whainga malo. Fionga i le sawhapito. Mai taipa le mea. Mo ta iala e manuia. Ma lima taita ina ai le tangata mativa. Ono suinga ma le ale o ta. O se wha moe moe o matua le lei tele o na tāpena.
Mao le vaai. Ale whaangongo a tamaiti na whaalongo ai. A e mativa i le tino, sia sao na e whaia se meleanga. Ai a whai fo, e le umi. O a fo e vai le ma whau. E li a fo i le tino e whai se mea se se. Ai a e mativa i le anganga, pa i o le atua. E se ale whaingo whio n tātou whai o mea matanga, ma mea wharu maluma. O a fo i tātou te le popole i tangata. Ai ngano ai, o silin tātou le popole i le atua sisi le ese. O le atale nao le lalolangi o tātou iai le nei mai tau. Le foi na o lava i lungo le la au matanga, le ola le popoi o tangata, peitai, i le ingata i nā. Ma vai aso e tolu, toi so e fua mai, i lona toi tū mamatu. Rā tātou sa hauni e talia na mea lofa o lalowina. O moonga o le tala lei. O moonga foi nā o le tala lei. E e whamua le atua. Ona le aile o se mea te mativa ai. O wā le atua ua whaatiu whio mai. Ma whaatasi ma o tau. O tātou. Mai la tau. Amen. Tolu se lau lima suma luar pese tātou pese. Oh,
o le soning paia o le whamantunga. O so pe leo no le ali a whong mai upo le whatununga o tasuanga o tatu leo su kewiso e pero mau mai la apostolo o Paulo. Au foi o mau mai le ali le mea nau tuina atu ia te o tau. O le lawa pōna whalatai le li o Yesu nei tango ai le areto o ia whawhitai on tofi ai lea mo whai atu. Nā tango ia ina ai. Lau tino nei o tofi masui o tau. I tau whai nei mea ma whamanatunga ia te au. I whape foi le ipu na uma lātou ai. O whape atu. Le ipu le nei o whainga fau le lau toto. Ia tau whai nei mea ma whamanatunga ia te au. Ia so uma tau te whainua. Ia so uma tau te ai ele ni areto ma whainu nei ipu. Tau te whailo atu ai le maliwa le li. Se ia fio mai o ia. Nā tūra i atu le sunga le ai moa. Tālo whapa ia mwhawhitai. No nei mea lofa tāua. Tātou i fō matatalo. Mo leo a reto ma le wai. Le atua atu tasi pa ia e. Le atua le tama. Le alo ma le ngā pa i. O lawa fio lama le atua le alofa tūnoa. O lawa fio fo i le atua le na whaia le taulanga e tasi ai afe. I le saifua o walo pelo Yesu ke wiso. Le ne maniu. Ke tu manu malo mai oti ma le tunga mau. Leo mātou wangabanga ia. Lona tino mo lona tatopa ia. Sa whamalingi, sa whamamoi. A wale whamangalo ina o mātou masala. Ola mātou te talo le ni e. Se e whapa ia, ma whamanuia mai au mea lofa. La mātou saungi a talia ma le loto whawhetai. E mana tua i peala o whawatanga. Yesu ke wiso lo mātou whao. Amen. Le lau pōna whalata i lili o Yesu. I tango i le areto. Le whawhitai lea pe o tātou whawhitai nei, whape atu. Lau tino nei wa tofi. E whai masui o tau. E o tau whai nei mea ma whamantunga i a tāu. I aso umara. I whape whai leipu na umalātou ai o i si tulunga ma whape atu. Leipu le nei o whainga whau le toto Yesu. E o tau whaia nei mea ma whamantunga i a te ia. I aso uma to te whainua. Ua aso uma to te aire nei a reto ma whainu le nei ipu. O te whailoa to aile maliwa le li. Se ia fio mai o ia. Tulai mai te hoi. Tuia me manuia a tau kuareri. A tau awina talia lo. Yeah.
Tawa ina si tatu talia fatas. O le ipule nei, o le toto Yesu wa whamangingina, mo le whamangaloina ang sala le laulau. Iau tau whaiane mea ma whamantunga i ante ia, i aso mula. Tali a ia i le lotu whawhitai. Tātou whauau pēr tālo le lotu whawhitai. E tamano whae, mātou vi atu whawhitai atu ia te oe, tō samarau whawai mai ia te mātou tangata sala le manu ia sili. Leo maia leo i mātou le mawhitanga mla warupele o Yesu Keriso. O ia na e tuina atu e maliu mo i mātou. O ia foi lo e whawai mai a te i mātou. I ne whangaina i mātou i le ola whau. Ao le nei. O mātou ore atu mo lo whasoasoani. Nei ngano ia i mātou nei mea lofa. O ia mātou tau e veina pēr. Ia tau sia le papa o mātou loto. Le mātou mawhai, na tuputupu ai le whātua tua. Ma fua mai ngā ruenga le nei.
maona I lo viinga. E o atu le whawau, e la isu ke wiso, no mātou wali. Amen. O maile neve puna, ato pesea. Katou fai o le tatalo whamanuia. O le while mufo i mai le tua, lo si lava i me uma i manatu iai. Le lo inai o tau mafau fau, le poto mai mafau fau le tua. Ono na alu isu ke viso, tato wali i le manamunuia le tua sisili esa. Le tama, ma le alo mle ngampa ia. Ia tau pia lava, ia so uma i le au noa. Amen.
Manatu lewa tapena fa finito anga le sunga le fa fenga ya matamu ya le fe au fola le ne fiafi ma le tatu tapua inga fiafi ma to fa leo le nga fa tele i la sunga le fa fenga matamu fa pele fa ka sai lu tongia ya mo le nga lu nga fita le tapena nga le tatu tapua inga le ne fiafi manatu wono fale sa tu ya ma fe au fola le tala le ya fa pe fo ile talo talonga ya ina ia utupupu mai langi manuia lana whanau ia whapea fo ile tātou wanga atu ia matanga fi au mga luenga le nei vai aso ia whapea fo ile nei masina wa matalia mātou talo ile atua sang whamanuia lana uauna e sunga ile whawhengainga ia matamu whalitua male no fo alo ia ona o tātou whainga alo tu le nea whapea fo i ona whamanuia mai ona ulu se yo na iu le whakasa i ulu tongia ia wali tātou tāpua inga e pe ona whita tunga ia i le nei fiafi ia mātou whape atu ia mau mai pea le ki o lau TV lua i le ala ata lo ainga ia wapol kalame o lo tuto i le nei fiafi ai mātou whamanui atu a malolo foi malolo ma le tua ia tātou wale whae foi le tae au mua ia whaasili so tātou malosi a wafe au mga luenga o lo whatatali mai manuia whaasau saunga o le nei fiafi